Cúnali Arkan báñgi ói giyói hán hán. Rohingyar cúnali Arkan báñgi ói giyói hán hán. Oin zoledde jahannamot zoler. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asón? Óre bái, beggún bála asón? Alhamdulillah, gom así, ya, onorar dua borote de. Te aijja uggwá tarana loi házir óiyi bái, mujjum de tarana gún óiye, tarana cé alhamdulillah, Arkanor loi gai dile diya. Ere duwá cáir gai bái, mujjum de házir gorí, uggwá óiye de Yusuf bái, Kabal Yusuf, alhamdulillah, ar uggwá óiye de cáir, cáir ibá ki nam hoile, ibá añárar bála cáir bála asé bái, mujjum de diya. Uggwá tarana lekká házir gorí bái, mujjum de tarana házir gorí bái, tarana fúnile házir gorí, añárattú decór otó tuli bái, mujjum de diya. Ekká request házir gorí, tarana no tane cúrut tuló de last tarana fúni bái, mujjum de diya. Tarana gom lagile like gorí video re share gorí diban. Tóile añí tarana ore aijja onora beggúne mili zuli tarana mazé hotá ín ki hoódde añára báfi ere sai, mujjum házir gorí ya. Tarana tóile añí fúni sai beggúne mili zuli ere. Te onora cé mai tarana loi agi giyé alhamdulillah. Tarana tóile fúni sai añára beggúne. Tarana tóile start. যারা ভিডিওটি দেখছেন এখনো চ্যানেলটিকে সাবস্ক্রাইব করেননি, তারা এখনই সাবস্ক্রাইব করুন। Arkan sári bidec giyó nizor rotonnan felai. Arkanore azad goró decót zai. Cúnali Arkan báñgi ói giyói hán hán. Rohingyar cúnali Arkan báñgi ói giyói hán hán. Oin zoledde jahannamot zoler fan, zoler fan. Oin zoledde içor bára zoler fan. 1942 lóti Mok Borma Ihudi zati. 1942 lóti Mok Borma Ihudi zati. Rohingyar fiçot marer lati, Rohingyar fiçot marer lati. Arkan feli zagói fan. 1978 lóti Mok Borma Ihudi zati. 1978 lóti Mok Borma Ihudi zati. Rohingyar fiçot marer lati, Rohingyar fiçot marer lati. Arkan feli zagói fan, Arkan sári zagói fan. Oin zoledde jahannamot zoler fan, zoler fan. Oin zoledde içor bára zoler fan. 2012 gilo Rohingya zatir hácor óilo. 2012 gilo Rohingya zatir hácor óilo. Hal faraite Rohingya moillo, ó faraite Rohingya moillo, Ful Sirat farar fan. 2017 gilo Rohingya morar lac bacilo, roidor gorom beci foillo, kiyamotor maçor nan, baró sujjor taf foillo, kiyamotor maçor nan. Oin zoledde jahannamot zoler fan, zoler fan. Oin zoledde içor bára zoler fan. 2024 ai Rohingya gorer hái re hái. Onora házir gorí tarana fúno bái, mujjum de 2024 mazé hoilla zulum goijjé bái, mujjum de házir gorí 2017 mazé hoilla zulum goijjé, onora beggúne mone loi bái, mujjum de házir gorí ya. Hodin no fare bái házir gorí onora Rohingya zulum goijjé de Mok Borma házir gorí. Ere zibá cáir Yusuf asé bái, háli Yusuf bái video mazé no bái, mujjum de házir gorí ya. Házir gorí onora cámme tarana beci cúndor, alhamdulillah. Ibá tarana beci cúndor, alhamdulillah, bái, duizone mili tarana gua, alhamdulillah, tarana hoile añára last foijjonto añára fúni felai. Tara mara hotá ín ki hoódde báfi sai bái, mujjum de házir tarana de onora fúni loi no házir gorí. Tara mara zin hotá ókkol hoór házir gorí, añárattú hámaká báfi sai bái, mujjum de házir báfi sai faribo. Añárattú hámaká ín mone laf foribo, Arkanor hotá bái, mujjum de diya. Tarana tóile añára last foijjonto añára fúni felai. 24 ai Rohingya gorer hái re hái. Hal farai kul dórileo, hal farai kul dórileo, guli marer Moge zai. Oin zoledde jahannamot zoler fan, zoler fan. Oin zoledde içor bára zoler fan. Ó Allah, tui sai no táikko, zalem ólor bisar goijjot. Ó Allah, tui sai no táikko, Rohingya mozlumor bisar goijjo. Dec sári bidecot gelo, decolla hañder foran, decolla hañder foran. Zoledde jahannamot zoler fan, zoler fan. Oin zoledde içor bára zoler fan. Ó Allah, ki hoiyum Rohingyar hotá, maf gorí do, hosur fosuri hata. Ki hoiyum Ruáingar hotá, maf gorí do fosuri hata. No buzer Kuranor hotá, no maner hadisor hotá, इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। Jahannamot zoler fan, zoler fan, ói zoler de iñçor bára zoler fan. Añí Yusufe hoór ki Rohingya zati farok buz. Yusuf báiye hotá bái, bála gorí fúno bái, Yusuf báiye cúndor gorí hotá onora beggún fúni zaiba, iye diba hoór, ibe Yusuf báiye. Onora hásé fúni zaiba bái, buijjó né diya. Añí Yusufe hoór ki Rohingya zati farok buzi, basi táile ki laf óibo gele goi cúnar Arkan, basi táile ki laf óibo gele goi cúnar Arkan. Óin zoler de jahannam. Yusuf bái hás gorí ki hoór bái, buijjó hás gorí ya. Hás gorí añára basai táki beggún Arkan dán ári giyói. Te añára basai táki ar laf fán ki? Bái, buijjó hás gorí, motolob hoddúr hás gorí, bái, video mazé hás gorí onora beggún fúni faror. Tara hás gorí dúra fare dúra onora share goró, tara onora hás gorí onora fúni loiyó, onora dubara tara hás gorí saibálla kucíc gorí bái, buijjó né diya. Tara de beci beci share goró hás gorí onno maincé fúni farban. Zoler fan, zoler fan, óin zoler de iñçor bára zoler fan. Óin zoler de jahannamot zoler fan, zoler fan, óin zoler de iñçor bára zoler fan. Alhamdulillah, onora tarana fúni faijjó diya, beci cúndor tarana, alhamdulillah bái, buijjó né diya. Incállah, onora cám hás gorí noya noya tarana ókkol hás gorí, audio video hás gorí banaiyóre. Onora hás gorí dúra dúra video share goró hás gorí bái, buijjó hás gorí, onora hás gorí video mazé comment goró, onto honikka tarana ókkol lade hás gorí video mazé onora comment goríle incállah honikka tarana ókkol banai dim bái, buijjó hás gorí ya. Incállah añí forborti incállah onora cám hás gorí illa bála news ókkol hás gorí illa mani tarana ókkol noya noya hás gorí illa mani waz ókkol onora bála bála mosáil ókkol hás gorí, hás gorí onora channel loi beggúne subscribe gorí rakíba bái, buijjó né diya. Endilla hás gorí onora ar zeddúr support goijjó, alhamdulillah, añáttu mani 8000 subscribe fari giyé, alhamdulillah. Kene mani 10,000 subscribe furi giyé, alhamdulillah, motolob onora beggúne support gorí, hás gorí bái, buijjó né diya. Ar fúañti ókkol asé, hás gorí de, mani 3000 asé bái ókkol asé, alan Bangladecor mazé hás gorí bái ókkol hás gorí onora cám hás gorí. Onora hás gorí video loi hás gorí beci beci share goríba, onora community mazé link gán share goríyore rakíba bái, buijjó né diya. Te aijjar video dúra alhamdulillah, beggúne dua goríban decólla, incállah, Arkan zindabad, Islam zindabad, Rohingya koum zindabad. Beggúne hás gorí dua goríban decólla. Beggúne hás gorí no faré bái, buijjó né, Arkan hotá hás gorí no faré bái, buijjó né, hás gorí ya. Te aijjar video dúra alhamdulillah, beggúne dua goríban decólla. Aijja de video hás, next video házir, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.